بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. 29 يوما. وهذه الرؤية عن الإمام أحمد من المفردات، وهي مروية عن جملة من الصحابة، منهم أبو هريرة وابن عمر وعائشة وأسماء. Laung na, in piyagbiddaan sin manga ulama duun na pagpuasa ini. Na supaya di' sa awn tabihan ini. Panghati ta, bukun da tuud parakala' ini. Mahal ka, ini, sa' supaya di' sa awn siya panghati ta bihan. Sa' na kung mani tuud na ini. Laung na, ha tungud sin pamaham sin Imam Ahmad. Amu in, anta, ya kanan si kamataman dayn ha manga panaiban niya, manga companions niya yan, sin in papanaw sin Imam Ahmad, amu in, wajib kaw magpuasa ha hikakatlu adlaw sin Sha'ban. Aw na من باب الظن والاحتياط, yan tulung ta para ha amu in, ini precaution biya'. Sarta' in dalil nila, amu na in hadith na basta tahinang فاقدروا له, hati niya, in maksud sin فاقدروا له dayn di, pamaham nila, ay ضيقوا على شعبان, hati niya, pasigpitan niyu in Sha'ban. Hati niya, bilang niyu in Sha'ban 29. Bihan. Bilang niyu in Sha'ban 29, bihan. Laung na in riwayat ini, narration sin ini bihan, narration ini, dayn kan Imam Ahmad, dayn ha manga mufradat niya, dayn ha pagtawagun sin Imam, pa madhab sin Imam Ahmad, mufradat niya, amu in, anu ta bihan, ini, amun mufradat ini, hati niya, laung ta, amun isa-isa niya dayn nag-usal bihan. In mufrad hati niya hambuuk, amun single, single biya' pamaham niya. Itu. Sarta' in siya, in hadith ini, kiyariwayat dayn ha tumpukan sin manga sahabat. Biya' da kan Abu Hurairah, Ibnu Umar, hi Aisha, iban Asma, biya'. Hati niya in hadith, amu in, laung ta, nagkahinang sin manga sahabat ini, kan Abu Hurairah, Ibnu Umar, Aisha, iban sin Asma radiyallahu anhum ajma'in. وذهب جمهور العلماء ومنهم الأئمة الثلاثة أبو حنيفة ومالك والشافعي إلى أنه لا يجب صومه ولو صامه على رمضان لم يجزئه. Tungud ha pamaham sin kamatauran, jumhur, hati niya amu in majority sin manga ulama, biya' na kan, di' sila lamud dayn di amun tu ulama mashhur, manga famous ulama ini, Abu Hanifa, Malik, iban Shafi'i, rahimahumullah, ya, orang sin kamatauran sin muslimin, o sin dunya, sin ini laung ta, ini bukun wajib in puasahun siya. Ini hikakatluan adlaw sin Sha'ban. Bang sawpama laung na awn nagpuasa, awn namuasa, ha, ini, laung ta bihan, ولو صامه عن رمضان, hati niya puasa nila, sabab sin Ramadan, bilang nila Ramadan, لم يجزئه. Di' siya taymaun sabab sin, ikaisa laung ta bukun pa siya, ay pa simud in bulan sin Ramadan. Di' siya taymaun. Biya' sin magsambahayang kaw laung ta Zuhur, manga siya ampang pu pa sin mataas suka. Di' pa simud in waktu Zuhur, di' kaw katayma'. Bukun in sambahayang, bukun Zuhur, sambahayang mu sunnat. Yan. واختار هذا القول شيخ الإسلام ابن تيمية وقال المنقولات الكثيرة المستفيضة عن أحمد على هذا. Sarta' ini di' sa sin hambuuk alim dakula' Shaykhul Islam. Sarta' in siya ini, in karayawan niya laung ta. Niya makajari ha papanaw sin mazhab sin Imam Ahmad. Malaingkan duun na ini, laung na ini, laung sin Ibn Taymiyyah, in manqulat kasirat ini amun manga ini quotes biya' yan, kamatauran, laung ta, dayn kan Imam Ahmad, duun Hati niya, in amu panagnaan pa panaw yadtu, panagnaan mazhab yadtu. Tiyu'-tiyu' da biya' niya katu'. وقال صاحب الفروع: لم أجد عن أحمد صريح الوجوب ولا أمر به ولا يتوجه إضافته إليه. Laung sin hambuuk alim dakula'. Biya' maka di' sa madhab sin Imam Ahmad laung, way duun aku nakabak dayn kan Imam Ahmad, hati niya dayn ha kabtangan sin Imam Ahmad amu in, hati niya, sarih al-wujub, hati niya, clear tuud sin kiyawajib niya in pagpuasa hikakatluan sin Ramadan. Hikakatluan adlaw sin Sha'ban. Bukun naman Sha'ban, biya'. Kaya ku nga. Sa' tawag na siya nagdakung na in Imam Ahmad sin mamuasa ha hikakatluan adlaw sin Sha'ban. Biya'. Hati niya, sa' in kan Imam Ahmad, mataud da riwayat niya biya'. In kuwan tuud, laung ta in amun wajib tuud, hati niya bukun, laung ta biya' dayn ha manga papanaw sin Imam Ahmad rahimahullah. So, in pini' sin Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, lain siya laung ta dayn ha, nagkara asal ini, ini ngaran niya amun papanaw madhab sin Imam Ahmad. Hati niya laung ta, amura ini papanaw sin jumhur. Damikkiyan, nagkasi na mukha na kula' amun tagdapu sin kitab Al-Furu'. Ya, way aku nakabak laung niya. Ya, kabtangan sin Imam Ahmad amu in matampal tuud sin kiyawajib niya in magpuasa ha katluan adlaw sin Sha'ban. Ya, lalu rin sa nagtakbi sin biya'. Hati niya, ini yadtu, laung ta, dayn ha manga riwayat sin tirihan, amu in kiyabayta' sin Imam Ahmad. Adapun in kamatanan niya, mataud riwayat dayn ha sa kita, kabaytaan sin Imam Ahmad. Kamatanan niya amura in, di' manjari magpuasa, amun miniyat kaw laung ta puasa Ramadan, ha waktu sin, pagmasi-masi pa siya biya' ha, ini katluan adlaw sin Sha'ban. وكان هذه الرواية من كبار أئمة المذهب أبو الخطاب وابن عقيل. Sarta' ini da isab sin, in riwayat ini, sin dayn ha manga, ini salaggu'-laggu' biya' ha yan amu in, biya' manga madhab sin Imam Ahmad, biya' na kan Abu al-Khattab iban Ibn Aqil. ودليل هذا القول ما رواه الشيخان عن أبي هريرة مرفوعا: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته، فإن غم عليكم فأكملوا عدة شعبان 30 يوما. Sarta' in salaggu'-laggu' dalil amu in laung ta ini manunjuki sin di' manjari magpuasa ha Sha'ban, hikatluan sin Sha'ban, amu in bayta' sin Shaykhan, Muslim iban sin Bukhari, rahimahumullah, amu in bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, laung niya, yate, ini mashhur tuud, puasahan niyu laung niya bang niyu siya kita' in bulan, ini panagnaan sin bulan, first moon, amun hilal, وأفطروا لرؤيته, sarta' magbuka kamu bang niyu isab kita' in panagnaan bulan sin Shawwal. Ini magpuasa kamu bang niyu kita' in panagnaan bulan sin Ramadan, sarta' magbuka kamu bang niyu kita' in panagnaan bulan sin Shawwal. Na, فإن غم عليكم, na bang siya kiyalimbunan dayn kaniyu, kiyatahunan dayn wala' niyu kita', kuda ka panagnaan sin Ramadan atawa panagnaan sin Shawwal, bang niyu kita' in bulan, na فأكملوا عدة شعبان, hati niya panagnaan sin Ramadan. Pajukupan niyu laung niya in bilangan sin Sha'ban, katluan adlaw. Hati niya, bang niyu na pajukup na in bilangan sin ini Sha'ban katluan adlaw, meaning, in hika ini adlaw sumunu' yadtu, amu in Ramadan. Sabab sin di' na maabut in Sha'ban, di' na maabut in Sha'ban, wayruun na Sha'ban pag-ubus. Wayruun na Sha'ban, laung ta, bukun, di' na mabilang in Sha'ban, di' na mahinang in Sha'ban, laung ta tag-isa. Kaya na sila kita, balik-balikan ta, in bulan ha Islam, lunar calendar, 29 da iban katluan adlaw. 29 iban sin katluan adlaw. Ya, so, pajukupun mu yan katluan in bulan, in bilangan sin bulan Sha'ban, pag-ubus yadtu, amu na in Ramadan. Laung niya, وهذا الحديث وأمثاله تبين أن معنى فاقدروا له يعني قدروا حسابه بجعل شعبان 30 يوما. So, dayn ha hadith ini, iban sin kaibanan pa hadith biya' yan, na mayta' in nagpatarrang sin in ma'na sin hadith, amun bayta' sin Rasul, فاقدروا له, ay gantaan niyu siya, in hati niya laung niya, gantaan niyu in bilangan, in itungan, sin Sha'ban, biya' na sin paghinang niyu sin Sha'ban, hinangun niyu siya, pajukupun niyu, 30 adlaw. So, matarang didtu. Lalu وقد حقق ابن القيم هذا الموضوع في كتابه الهدي، ونصر قول الجمهور ورد غيره، وبين أنه لم يثبت عن أحمد من الصحابة قول صريح إلا عن ابن عمر الذي مذهبه الاحتياط والتشديد. وذكر شيخ الإسلام ابن تيمية أن إيجاب صوم يوم الشك لا أصل له في كلام أحمد ولا كلام أحد من أصحابه، وإن كان بعضهم قد اعتقد أن من مذهبه إيجابه صومه، أن من مذهبه إيجابه أو إيجابه صومه. ومذهبه الصريح المنصوص عليه هو جواز فطره وجواز صومه، وهو مذهب أبي حنيفة ومذهب كثير من الصحابة والتابعين، وأصول الشريعة كلها مستقرة على أن الاحتياط ليس بواجب ولا محرم. Hangkan piyatarang hi Ibnul Qayyim biya' yan, tahqiq niya in topic, in subject ini biya' yan, amu in tungud pa pagpuasa, 30 adlaw sin ini Sha'ban, iban sin di'. Hangkan laung ta, tiyabangan sin Ibnul Qayyim in papanaw sin jumhurul ulama. Hati niya, ini subay da pajukupun in Sha'ban, biya' yan 30 adlaw. Hati niya, di' kaw manjari magpuasa duun. Hangkan biya' yan, ini, mag-rajih hati niya, biyalik niya. Tiyulak niya biya' yan, dugaing niya didtu. Iban piyatarang niya isab sin wayruun ini, laung ta biya' yan, kiyabayta' dayn ha, hambuuk dayn ha manga sahabat, amu in qaulun sarih, hati niya matampal tuud biya' yan kabtangan nila, in magpuasa biya' yan. Malaingkan dayn kan Ibnu Umar. Sabab in madhab sin Ibnu Umar, in papanaw sin Ibnu Umar, duun siya nakabutang ha ihtiyat, hati niya precaution. Biya' naghalli' siya biya' yan. Iban tashdid, hati niya amu in awn pagka shidda. Sin amu in ini papanaw sin ini Ibnu Umar biya' yan. Biya' yadtu papanaw siya, tantu kaniya biya' yan. Pamataun siya sahabat yaun, bukun biya' kan Ibnu Umar biya' yan. Radiyallahu anhu. Sa' siyabbut sin Ibnu Taymiyyah, Shaykhul Islam, sin ini laung ta in pagwajib sin puasa ha yawmu shak. Yawmu shak ini amu in adlaw pagduwa-ruwa. Di' mu kaingatan in adlaw yaun laung ta. Ini bukun kaw tuud sure unu Ramadan na ka atawa Sha'ban pa. Tingnan sin yawmu shak, amu in 30 adlaw yan. Sabab sin, laung ta di', way mu kita' in bulan sin ini first moon. Ya, so bukun kaw sure unu yadtu Ramadan na siya atawa Sha'ban pa yan, masi-masi Sha'ban. Yan. Yan, yawmu shak, amu in laung ta, doubt day, yan. Laung niya, لا أصل له في كلام أحمد. Yadtu, hati niya pagpuasa mu ha yawmu shak, amu in 30th day yadtu sin Sha'ban, wayruun, kariasan niya, wayruun origin niya, kabtangan sin Imam Ahmad rahimahullah. Laung niya, wayruun, iban wayruun da isab kabtangan sin hambuuk dayn ha manga sahabat. Laung niya, misan pa in kaawnan sin kaibanan dayn kanila, hati niya, nangakad siya biya' yan, nag-i'tikad siya sin, in madhab yadtu, ijabu sawm. Amu in, laung ta, wajib in pagpuasa kaniya. Sa' in madhab sarih, hati niya matarang tuud biya' yan, papanaw tuud amu matarang, amu in mansus alayh, hati niya, awn tuud kiyabayta' biya' yan, text dayn kan. Ini papanaw nila, Imam Ahmad, amu in, jari kaw mamuasa, jari kaw magbuka yawmu shak, adlaw sin ini laung ta, 30 adlaw na yadtu. Jari kaw isab mamuasa. Jari kaw buka, jari kaw mamuasa, amu yadtu. Sa' amu isab yaun in papanaw sin madhab sin Abu Hanifa, iban sin madhab sin kamataud dayn ha manga sahabat iban tabi'in. Amu in laung niya in usul sharia, hati niya in fundamental sin sharia, katan fundamental sharia, مستقر على أن الاحتياط, hati niya nakabutang siya, mahugut siya sin in ihtiyat, amu in precaution ini, ليس بواجب, bukun siya wajib. Ya, hati niya ini kaw naghalli' sadja. Sa' ولا محرم, iban yadtu bukun da isab siya muharram. So, piyagkuwan nila didtu in piyagbiddaan sila didtu amun, laung ta amun pawajibun mu yaun. So, mu piyawajib laung mu, ini, muasa kay, subay kaw tuud muasa yan, hay. 30 adlaw sin Sha'ban, amu yadtu in, wayruun siya papanaw sin sin manga sila ulama. Yadtu bukun siya amu. Bukun amu in biya' yadtu. واختلفوا فيما إذا رؤي الهلال ببلد فهل يلزم الناس جميعا الصيام أم لا؟ فالمشهور عن الإمام أحمد وأتباعه وجوب الصوم على عموم المسلمين في أقطار الأرض، لأن رمضان ثبت دخوله وثبت أحكامه، فوجب صيامه، وهو من مفردات مذهب أحمد، وهو مذهب أبي حنيفة أيضا. Sa' duun na ini nagbidda'-bidda' isab in pamaham sin manga ulama. Bang sawpama kakitaan in bulan hambuuk hula', unu in tutulung na, hati niya, subay magpuasa na katan, in katan muslimin. Yan na, ha lawm sin dunya ini atawa di'. Yan. Ha pagtanaw sin Imam Ahmad, mashhur yan kaniya. Famous biya' yan, pagtanaw sin Ahmad, iban sin Imam Ahmad kaniya, wajib mamuasa in katan muslimin ha lawm biya' yan, ha lawm sin gumi. Sawpama kita' in bulan di Saudi Arabia, subay mamuasa in katan muslimin ha katan dunya. In ha Russia, ha America, ha Moreland, ha unu-unu yan lugar. Ya. Sabab laung na, ini, kimarang na tuud, bukun na sin simud na in bulan Ramadan. Sarta' ini, mahugut na in, ini miyabut na biya', timarang na in hukuman niya. Hangkan sa biya' tuud na, wajib na in mamuasa kaw kaniya. Wajib na in mamuasa kaw sin bulan yaun. Damikkiyan ini laung ta, dayn ha mufradat, ini dayn ha manga, amu in laung ta, papanaw sin Imam Ahmad sa, bukun siya amu in kamatauran biya'. Mufradat ini, mufradat ini single biya' yan, pamaham sin amu ini, mazhab sin Imam Ahmad. Sarta', papanaw da sin Abu Hanifa, biya' yan. Laung ta, bang ta kita'-kitaun, ini ha masa, bang ha masa ta bihaun, bang ta dungdungan biya' ini papanaw ini. Ini, magbidda'-bidda' in hal sin tau. Tumama ra in di katu', ha hula' Arab. Ini, maynaat, pag'ubus didtu manga hula' ta yadtu, mataas suka na. So, bang kakitaan di' in bulan, misan kita bang ta makapuasa na ra in di', late sila didtu. Di' magpuasa. Ay, astagfirullah. Bang sawpama kita' didtu kanila, late kita di' magpuasa, sabab sin makauna sila. Biya' yan. Makauna sila 5 jam. Pero in kana ha masa sin amu in Khilafa Uthmaniyya. Assalamu alaykum. Mayta' nalawa'. Bang mu kita' na history, amu in jimatu, history niya, amu in Ottoman Empire. Khilafa Uthmaniyya. Khilafa Uthmaniyya, di ha Turkey. Limugay siya 400 years. Waktu man didtu kanila in khalifa, didtu in khalifa yan, under nila in kamatauran hula' Arab. Hati niya, makusug pa in laung ta in Muslimin ha masa yadtu. Ini, centralize in pagpuasa. Sa' papanaw sin Abu Hanifa. Dayn ha sin kita, papanaw sin Abu Hanifa, iban sin Imam Ahmad,